Tikvica je jednogodišnja biljka iz familije bundeva. Ovo povrće sadrži malo kalorija i odlično je za dijete. Osim toga, prirodni je diuretik i u narodu se koristi za snižavanje visokog pritiska, snižava holesterol i pospešuje koncentraciju. Tikvica se koristi u ljudskoj ishrani sirove, kuvane, pečene ili pržene. Poželjno je da se tikvice koriste sa korom jer se u kori nalaze najhranljiviji sastojci. Mi vam dajemo recept za ljutenicu sa tikvicama. Potrebno nam je 1 kg tikvica isečene na kockice. Tri, 4 slatke paprike, također isečene na kockice. Ljute papričice, količina po želji koliko ko voli ljuto. Od začina nam treba slačica, biber i lovor. Tikvice, papriku i ljute papričice probarimo kratko u sljedećem nalivu. Za naliv nam treba 300 g sirće, može jabukovo, a može i alkoholno. Mi smo se odlučile za alkoholno. 500 ml vode, 150 g šećera, 4 kašike so, sve to prokuvamo. Kad provri, dodamo tikvice, papriku slatku i ljutu. Sačekamo da ponovo provri. Skinemo sa šporeta i ubacujemo vrelo u tegle. Dodamo slačicu, biber, lovor, dolijemo ako je potrebno, zatvorimo tegle i okrenemo naopako da se ohladi. Posle 15 dana može da se koristi. Ko nema podrum sa konstantnom temperaturom za čuvanje zimnice, treba da doda konzervans.